Inti Filipina. Aywa! Estamos en vivo. Sube, sube, sube el mic, mic. Que vamos, que Akin ay help me. Yo la sura.